Алжаналъув чи унаро, Аллагь гурхӀун гурони, Аллагьас къабул гьабун гурони, дур гӀибадат-гӀамалалъулги щибниги пайдаги букӀунароха. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аллагьас Къуръаналда абун буго, гӀаммаб магӀна абун телаха аяталъул: «Я, нуж иман лъуралила, гьаб цо чиясдехун, цо гьав гьадинав вукӀин, гъодинав вукӀин ракӀалде ккей, предположениеха, русалъ абуни, гьеб нужеца тейила. Щайгурелъул гьелъа мунагьал рачунила. Цинги нуж цоцазда хадурги чӀогейила. Цинги цоцазул хӀакъалъулъ квешаб рагӀиги гьабгейила нужеца». Гьаб гӀемер букӀуна, чияс жинцаго квералъ, лакӀалъ квешлъи гьабуларо, амма рекӀелъ гъосул квешлъи букӀуна. Чиясдехун гьав чи квешав вукӀин, гьав чи гьадинав вукӀин, гьав чи гъодинав вукӀин. Балагьани, живго гурун лъикӀав чиго ватуларо уста. ЦохӀо жив лъикӀав, хутӀарал квешал ракӀамун гъодин вукӀуна гъов. Цо чиясда хӀасад букӀин рес букӀуна гъосул, цинги щаклъи, къокъан квешаб пикру гъосул рахъалъ. Цинги гьелдаса цӀунейила малъунго нилъеда. Гьаб рекӀелъ гьаб нахъе инавулеб жоха, гьаб чиясдехун квешаб пикру букӀин, цоги-цоги жоги, гьаб рекӀелъ инавулеб жо буго хӀусну занил абураб жо. ХӀусну зан гьеб буго нилъер цо чиясдехун лъикӀаб пикру букӀин. Кидагоха. Гьанчи цо чияс цо жо гьабула бихьана, нилъер доб цо квешаб гьабулав вукӀила ккечӀого. Бищун тӀоцебе нилъеда рекӀелъе автоматически бачӀине ккола, оцо лъикӀаб жо, лъикӀалъ вецӀцӀазе ккола нилъецо, лъикӀаб жо гьабулав вукӀила ракӀалде ккезе ккола. Ил гьеб хӀусну зан гьабизе нилъеца хӀаракат бахъулеб бугони, нилъеда даимлъулар ругони, гьаб дица цебе абураб рекӀел унтаби нилъеца нахъе унаха. Гьеб хӀусну занги кӀиго батӀаяб букӀунилан абула. ЛъикӀаб пикру Аллагьасдехун букӀинги, цинги гӀадамаздехун букӀингиха. Аллагьасдехун букӀиналъул хӀакъалъулъ абуни, хӀадисул къудсиялда Аллагь субхӀанагьу ва тагӀала абулеб буго: «Жив вукӀила, жиндир лагъасда жив кинав вукӀевла ккун батанги, гъодинав вукӀила жив». Ай, жив лъикӀавла жиндир лагъасда ккун ватани, гъосие жив лъикӀав вукӀин вукӀила. Цинги жив квешав вукӀин, квешаб гурин гьабуларин ракӀалде ккани, гъодинав гъосиеги вукӀин вукӀила. Амма гьаб гуроха бокьа-бокьухъе чи вукӀине бегьуларо жо, гьанчи бокьа-бокьарабги гьабун, бокьухъеги вукӀун, гьанчи ахиралда жиндир Аллагьасдехун лъикӀаб пикру бугила кӀам, гьас жо жиндир щибниги гьабуларила кӀамха. Жинда гъо лъикӀав вукӀила ккункӀелъул, жиндир хӀусну зан гъосдехун бугила кӀабун, Аллагьас жо гъоб гӀазаб кьечӀун тела ракӀалде ккезе бегьуларо. Ва гӀалимзабаца, цереса гӀалимзабаца абулеб букӀунго, хӀусну зан, гьаб хӀусну заналда цадахъ букӀине кколила нилъер гӀибадат-гӀамалгиха. Гьаб ракӀ-ракӀалъ тавбуги гьабун, нилъеда бажарухъен гӀибадат-гӀамалги гьабун, лъикӀабщинаб гӀамалги гьабун, цинги лъикӀалде хьулги букӀинилаха, хӀусну занги букӀинила Аллагьасдехун. Гьединго имам Нававияс абулеб буго, хӀусну зан бугила, гьаб Аллагь жинда тӀаса лъугьунин, Аллагьас жиндир тавбу къабул гьабилин. Цинги Аллагь жинда гурхӀин ракӀалдеги ккун, ракӀ-ракӀалъ гьаб бажарухъе гӀибадат гьаби. Гьеле гьединги вукӀун, Аллагьасдехун лъикӀаб пикруги гьесул букӀуни, лъикӀаб гӀамалги гьабулеб букӀун, лъикӀаб пикру Аллагьасде букӀуни, гьеле гьеб мехалъ гьаб ахираталда гьев хвасарлъила, иншаллагь. Амма мунагьалги гьарун, цинги гьел тезеги ракӀалда гьечӀев чи, кӀовухъен чиясе заралги гьабулев чи, ахиралда жив хвасарлъилин гьесда ккун батани, хӀусну заналдалъун. Гьеб жо хӀусну занцин гуро гьесул. Квешги хьвадун, жиндие лъикӀ букӀинила Аллагьасул рахъалъан кинабго жойила, гьев лъикӀав вукӀелъ, Аллагь лъикӀав вукӀелъул. Ва Къуръаналдаги тӀаса лъуневила гӀемерал сифатал рукӀелъул Аллагьасе кьун. Гъодинги абун, гьевги жинда тӀаса лъунила, гьеб хӀусну зан гурила Аллагьасул рахъалъехун. Аллагьасул рахъалъехун лъикӀаб пикру гурила гьеб. Щай? Щайгурелъул гьев чи живго жинца гуккулавги чи вугила. Гьесда щай-щайгурелъул гьесда лъала, жиндирго хьул букӀине ккани цо, жиндирго рахъалъан цохӀо жагӀги букӀине кколел гьеб. Жинцаго расгиги гьабичӀогун, Аллагь тӀаса лъунилаги абун вукӀин, гьеб букӀила живго жинцаго гукки чиясул. Амма щиб кин бугониги, нилъер гьаб Аллагьасде хьул къотӀизе барх Аллагьасул рахӀмуялде, гурхӀелалде, Аллагьасул цӀоба гӀатӀидаргила гӀадада гурелъул абула. Гъов Юнус авараг, гӀалайгьиссалам, гъов киталъул къулчӀида гъов. Ва ралъдалъ киталъ чохьон вугев чи, гъо мехалъцин гъосул хьулал къотӀун вукӀунаро Аллагь гурхӀиналдаха. Ва бацинги гъоб дугӀа ккечӀеха: «Ла илагьа илла ант, субхӀанака, инни кунту миназ-залимин». Гьеб рикӀкӀуна дугӀа батла, гьаб бищун лъикӀ гӀадаб дугӀаха, къокъабги, кинабго жаниб бачунеб дугӀалъунги рикӀкӀуна гьеб. Щай гъодин вукӀагунцин, Аллагьасул гурхӀелалда щаклъицин букӀинчӀогун. Гъоб дугӀа абуна гъос. Щиб, гьанчи цо тӀагӀине бакӀ, цо кӀанцӀи бакӀ тӀагӀуна нилъер, цо-цо нухалъ. Амма гъосул унго-унгоги кӀанцӀи бакӀ тӀагӀун вукӀана. Гьанчи киталъги къулчӀун вугев чи, ралъдалда ва тӀиналда, гъосул сунде хьул букӀине букӀараб? Амма Аллагьасде хьул гъосул киданги къотӀичӀо. Гьеб сабаблъунцин ккево хвасарлъи хвасарлъана. Гьав муъминчи, гьав кидаго захӀмалъи, къварилъалда вукӀунев чи вуго, унтабиги рукӀуна, цоги-цоги гӀемерал батӀалал жалги рукӀуна. Амма гьаб гурхӀелалде хьул къотӀизе бегьулароха киданги. Гьаб щветӀаналъ чи толаро, гьанже цо гӀемер мунагьал рукӀуни, щветӀаналъ толаро, дуца уже гӀемерал мунагьалги гьарун руго. Дуе уже гьаб хвасарлъи гьечӀин. Дуе кколеб жо уже ккун букӀила гуккулавлъун. Амма гьеб мекъаб жо буго. Гъоб гьелъ гъолъухъ щветӀаналъухъ гӀенеккунго гӀадилан, цо-цо гӀадамазулги букӀун гъодилан, гъодинаб пикру. Гьанчи жинца гӀумру-гӀумралъ лъикӀаб жоги гьабичӀила, гьанчи вахъун жинца щибила гьабилеб, батӀагойила кӀан квер хьвагӀун тола. Гъоб буго гъолоб щветӀаналъ гуккизе чӀей. Гъодин букӀунаро гъоб. Гьанчи цо пуланав чи, гъов туснахъалъув лъуни. Гъос жинца цо тӀаде сонал жораларго жиндиего, яги гъова квеш хьвадуларо гъов жиндиего тӀаде сонал жоразе туснахъалъув. Гъов тӀадего гъос хӀаракат бахъула, цо киндан цудунго васа къватӀиве лъина, лъикӀ хьвадун, лъикӀав гъов хӀалтӀун, гъодин цудун къватӀиве ине хӀаракат бахъула. Гъодинго гьаб рахъалъанги букӀине ккола. Нилъеда лъалелъул, Къуръаналда буго Аллагьас абун, гьаб лъикӀал гӀамалаца квешал нахъ чӀвалила. Нахъинабила лъикӀал гӀамалаца квеш гӀамал. Гьелъ бищун тӀоцебе нилъеца лъикӀал гӀамал гьаризе башлагьизе кколаха. Гьанчи жиндир уже кинабго жо лъалин жо кватӀун вукӀила ккечӀого. Тавбуги гьабун, ракӀ-ракӀалъ тавбуги гьабун, байбихьизе ккола лъикӀаб гӀамал гьабизе. Щай-щайгурелъул Аллагьас жинцаго лъикӀаб бугеб, лъикӀаб гӀамалаца квешаб нахъ чӀвалеб. Дуца гьабураб квешаб гӀамал, иншаллагь, дуца гьабураб лъикӀаб гӀамалалдалъун бацӀцӀине букӀуна. Гьединго нилъеда лъала ракӀ-ракӀалъ нилъеца тавбу гьабуни, тавбуги гьабун. Гъоб тавбу Аллагьас къабул гьабуни, нилъеца гъоб гьабураб мунагь гьабичӀеблъун гӀадин рикӀкӀуна. Амма гъоб мунагь букӀине кколаха дудаги Аллагьасдаги гьоркьоб бугеб жо. Амма дудаги цо пуланав чиясдаги гьоркьоб гъоб батани, гъов чи живго тӀаса лъугӀинегӀан тавбу гьабуни, Аллагь дуда тӀаса лъунаро. Дудаги цо чиясдаги гьоркьоб бугеб жоялъухъ дуца бищун тӀоцебе гъов чиясдаса тӀалаб гьабизе ккола тӀасалъугьин. Цинги гъолда хадуб тавбуги гьабун, цинги Аллагьги тӀасалъугьинаха. Гьаб букӀанха нилъеца цо рахъалъул бицуна. Цинги шайтӀаналъ цоги рахъалъан гуккизе рес букӀуна, цо дагьаб гӀибадат гьабулев чиха, гъов гуккизе рес букӀуна. Чи мун молодец вукӀила абун, гьелен, дуца уже гӀураб жоги гьабун бугин. Гьанже дуе сунданги хӀинкъиги гьечӀин, лъикӀ вукӀайн, парахат вукӀайн мунин. Амма гьебги мекъаб бугоха. КигӀан дуца гӀемер гӀибадат гьабулеб бугониги, кигӀан щи дуца гьабулеб бугониги, кинабго жо бан букӀуна Аллагьасул рахӀму-цӀобалда. Аллагь гурхӀун гурони, алжаналъув чиги унаро, Аллагь гурхӀун гурони, Аллагьас къабул гьабун гурони, дур гӀибадат-гӀамалалъулги щибниги пайдаги букӀунароха. Гьелъ гъоб нижеде гъоб цӀалулеб мехалъ мугӀалимас абулаан, нилъ рукӀине кколила гьаб зазда чӀараб хӀинчӀабилан. Лишний жо гьабизе хӀинкъун, лишний движение гьабизе хӀинкъун, щай-щайгурелъул гӀемер лъикӀаб положениялда гьечӀелъулха. Гъодинго гьал нилъ рукӀун лъикӀаб бугоха нилъее, гъоб зазда чӀараб хӀинчӀабилан. Гьаб бугоха Аллагьасдаги ва бугеб хӀуснузан, дур Аллагьасдехун бугеб хӀуснузан. Гьеб гьелъул бицана, гьанже гьаб цо бугоха нилъер хӀуснузан дур букӀине кколеб чиясдехун. Дурго диналъул вац, диналъул яц, лъиде букӀунгиха, гъоздул рахъалъехун букӀине кколеб. Гьанже ГӀумар ибн Хаттабица абун буго, гьаб, радияллагьу гӀангьу, дуца дила квешаб пикру биччагела дурго диналъул вацас абураб рагӀиялдеха. Цинги гьеб лъикӀалъубе бачине ресги букӀагоха. Гьанже дуе цо жо абуна, цо кӀиго магӀна букӀи гӀадаб жо буго дуде абула. Цо гӀемер дуда бичӀчӀинчӀеб рагӀиха. Гъоб квешалъубе цӀачӀого, лъикӀалъубе цӀазе хӀаракат бахъейила. Гьанже дуцаго ургъизеги ургъун, гьанже дуде цо жо абун вукӀелъул. Гьас щибда диде абулеб букӀана, гьаб квешабда гьасул диде букӀана яги лъикӀабдайин. Гьанже цо бичӀчӀинчӀо, цо кӀиго магӀна букӀи гӀадаб жо абун гьас дуде. Гьеб мехалъ квешалъубе цӀачӀого, гъобла лъикӀалъубе цӀазе хӀаракат бахъейила дуца. Щайгурелъул гьесул дила гьадинаб ният букӀун батулила абула, гъодинаб ният букӀун батулила. Гьебги абун, ла бичӀчӀинабизе букӀун батулила гьесие бокьун. Гъодинал жал гьаричӀого, щайгурелъул ният лъала Аллагьасда. Дуда киданги ният лъазе рес букӀунаро, щайгурелъул гьеб буго дур росуда ккараб, ракӀалде ккараб жо. Гьа, гьесул ният гьадинаб букӀун батилила. Гьеб батилила абураб жо, гьелъул щибниги пайда букӀунаро чияс, зарал букӀун гурони. Гьанже дуда цо жоги абун, дуца квешалъубе гъобги цӀан, гъов пуланав чигун гӀумру-гӀумралъ квешал отношения букӀине рес букӀуна дур. Расигуреб жоялъ гӀоло. Гьелъие дол цере рукӀарал салафаца абулеб букӀараб, дуца 70 батӀа причина балагьейила дурго диналъул вацасе. Гъов оправдать гьавизеха. Гъос цо дур бакӀиса балагьун цо мекъаб жойила дуда ккун батани гьабулаб бугилаха. Амма гъоб дуда точно лъала гьечӀо, дуцацин гъосе 70 причина балагье. Гьеб 70 причина гьесие, цоцин вообще причина дуда гьесие батизе кӀвечӀун, цохӀоцин причина кӀвечӀо дуда гьесие батизе. Дуца абила дудего, гьесул батани цо жинда лъалареб причинаги батилин гьесул. Гъодинги квешаб пикру биччагейила чиясдехун. Гъоб цинги квешаб пикру биччагейилабида, гъоб гуроха цо чияс якъинго, дуда бихьулаго цо квешлъи гьабула. А, гьев лъикӀаб гьабула букӀун батулин, лъикӀаб ракӀалда букӀун батулин, гьедин букӀунаро. Гьанже шаригӀаталдаги цо чияс цо жо бикъани, бикъун букӀин лъазабун, точно лъазабун бикъун букӀин, гъосе 70 причина балагьуларо. Гъосул квер къотӀун. Гъодинго гъосул квер къотӀулел гӀадилан, якъинго лъалеб жоялъе гъолъул причина букӀунаро. Гьаниб нилъеца абула бугелъул, гъоб предположениеха, дуде ракӀалде кке. Гъоб букӀунгейила дур. Амма дуда якъинго лъараб жо дуца квешлъи гьабула тейила абулайчӀелъул. Абула буго, дуда рекӀелъе ккараб гьаб, ккараб жо дуца гъоб лъикӀалъуб цӀайила абула буго. Гьедин цинги гъоб расигураб жоялъ гӀологи букӀуна. Цо квешаб пикру чиясдехун. Гьанже квер бачунагун, гьадин бачанила гъос квер, гьадин сахун бачинчӀила, гъолдалъун чиясдехун уже квешаб пикру букӀуна. Расигураб жоялъ гӀоло. Яги нухдасан цо машиналде вихьани квер борхани, гъосданде квер борхичӀони, гъолдалъун уже цо квешаб бичин, квешаб гъосдехун мнение баккула, чӀухӀунгин, цоги жогин. Гьанже дуца цо кверги борхун, данде квер борхичӀони, дуца техо мун вихьичӀин гъосдайин. Гъоб квешалъ вецӀачӀого, лъикӀалъ вецӀазе хӀаракат бахъизеха. Гьединго цо, гьединго цӀал заманалъ ккараб цо история буго, хӀалтӀула рукӀана дунги цо аски. Цинги кумек къваригӀана нижее. Дица цинги цо васасде абуна, цо пуланав васасде абин, кумекалъе вачӀа. Ос абуна, гьев дила киданги вачӀунарила кумек гьабизеха. Абад-абадалъ вачӀун чи гурел гьев кумек гьабизейила. Цан букӀунги айин абун дица гъосие кумек гьаризеха. ТӀокӀаб батӀав чи итак щварун вутлъи. Гъов ана гъове, гъосде аскӀове, гъовги вачун вачӀана гъов. Цинги цадахъ хӀалтӀизе хӀалтӀана ниж. Гъоле гъос цо раси гурогун, вукӀан-кӀватлъан, гъосдехун квешаб пикру биччана. Гьев чи вачӀунцин кумек, гьев чиясухъа кумек щвезе щолареб гӀад. Якъинго абуна гъос. Амма хӀакъикъаталда щибниги абичӀогун, цо разилъи бихьизабичӀогун, абурабго кумек гьабуна гъов чияс. Гьелъ гьаб нилъее лъикӀаб буго. Гьаб хӀусну занила абураб жо нилъелъго даимлъизабизе. Цо дур ракӀалъе данде ккараб жо гӀадаб дур бихьана, амма бищун тӀоцебе дуца гъов чиясе лъикӀалъе бачана гъоб. Цинги лъахъо гьабуна щай кин нагагьлъун хӀакъикъаталда унгунгвалъ квеш гьабулев вукӀун ватани, гъолда рекъараб жо цинги гъосеги букӀинаха. Гьалда лъугьана, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.